Cara memberi efek suara pada narasi. Berikut adalah cara mengenerate audio narasi dengan tambahan efek suara agar memberi penekanan pada narasi yang disampaikan. Di dalam aplikasi Provos, tekan tombol plus untuk membuka sidebar pengaturan. Pastikan Anda di mode script AI. Kali ini kita langsung minta bantuan AI untuk membuat sebuah narasi iklan. Pada kolom naskah saya ketik, iklan toko baju dan alat tulis Pasadena, promo menyambut tahun ajaran baru. Saya pilih output dalam bahasa Indonesia dan panjang narasi sedang. Sementara jumlah narasi yang dihasilkan saya pilih satu saja. Tekan buat skrip dan biarkan Provos membuat skrip untuk Anda. Hasil skrip akan berada di laman result. Selanjutnya klik salin skrip, lalu pindah ke mode dialog. Tempel skrip yang telah disalin tadi ke kolom skrip mode dialog. Pada awal kalimat beri tambahan A.2 untuk membuat seolah kalimat tersebut diucapkan oleh speaker 1. Cari kalimat tertentu yang ingin diberi penekanan, tekan Enter, lalu tambahkan huruf B.2 di depannya. Anda bisa skip pilihan jumlah skrip yang ingin dihasilkan karena cara ini langsung mengenerate suara. Secara otomatis, Provos akan mengenali karakter dalam naskah tersebut. Pilihan suara, gaya bicara, dan efek suara muncul pada kolom pengaturan yang telah tersedia. Anda bisa lanjut melakukan pengaturan karakter, gaya bicara, dan efek suara. Misalnya pada tutorial kali ini, karakter A saya pilih Charon sebagai pengisi suara, gaya bicara gembira, dan efek suara non atau tanpa efek suara. Selanjutnya, pada kalimat yang ingin diberi penekanan, saya pilih Charon sebagai pengisi suara, gaya bicara antusias, dan efek suara saya pilih megafon. Jika sudah, maka tekan tombol buat audio, maka Provos akan mengenerate suara yang sesuai dengan naskah Anda. Hasil audio dialog akan muncul di laman result. Dan hasilnya adalah seperti contoh berikut ini. Sambut tahun ajaran baru dengan semangat baru di Pasadena. Dapatkan koleksi seragam sekolah berkualitas dan peralatan tulis terlengkap dengan harga spesial. Mulai dari tas, buku, hingga alat tulis keren. Semuanya ada di sini. Jangan lewatkan promo diskon besar-besaran untuk persiapan sekolah buah hati Anda. Kunjungi gerai Pasadena sekarang juga dan lengkapi semua kebutuhan sekolah sebelum masuk kelas. Stok terbatas, buruan belanja.